Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Gunshot Firefly oynayacağız. Değişik adı. Evet arkadaşlar, şu anda giriyoruz. Oyunun devamında. Ben açmıştım. Evet arkadaşlar, şimdi close ediyoruz. Size ilk olarak silah tanıtımından bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, burada silah tanıtımı şeyler var. Silahlar var. Bunlar var. Bir de bu var. Evet arkadaşlar, leveller var. Bu leveli oynayalım. Bir 50'ni. Böyle de taranıyor. Şu an özür dilerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, teknik bir şey arıza çıktı, özür dilerim. Böyle de tarıyoruz. Kurşuna tarıyoruz böyle. Evet, bu bayağı geç dönüyor. Arkadaşlarımızın bazı şikayetleri var. Evet arkadaşlar, çok reklam çıkıyor. Ben de bu durumdan şikayetçiyim. Evet, bu reklamlar yüzünden oyun oynanmıyor hakikaten. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Bol şanslar, görüşürüz.